Baptist Sangsiapipa Reverend Doctor Do Suan Mung tungtawn in ah kipahna le vaikhakna kigenna hun a sak ni. Masa in ah hih bang hun pha hong pia i Pa Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua ciangin ah hih bang thu le la sepna bawlna pianpih nadingin ah hong khuang khia hi. Zomi Kipawlna USA hi a, Sia Tho Kham te makaihna hi zongin tua ciangin ah hih Zangkong a Tedim kipawlna a nu le pa te tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tua in ah tua thugen ding pen kei sang kilawm zaw ei lak ahi zongin ah i Zomi lak ah tampi tak om ding hi napi in ah makaite in ah nang hong gen in hong ci in ah zong mangbah ngam het lo. Hong cih teitei uh ciangin ah kinialnial ding kilawm lo sa in ah ka na man khong hi in ah ka mai-ah ka gen ding ka gen uh thu tampi tak hong kigen khin ahih man zong a lamdangpi bang hong gen lo ding hi cih tua zong deihsak nuam ing. I lawmte in ah amau degree teng kisim ziahziah in ah dissertation thulu khawng teng kigen ciangin ah i puak in ban kei in ah i lungam taitai kei in ah i gen ding na hon thei nawn lo phial in ah kiom in ah lungdam huai sa. Bang hang hiam cih leh tun ciangin ah ka gen thei zel in ah a za nuam zong om in cin ah a za nuam khol lo zong om in cin ah degree pen thawng puah pian mawk in ah. Tua ahih manin ah pilna taktak kizong la degree nung kizui pian ahih manin ah pilna taktak mah PhD cih mawk khawng pen mawk ngah cih bang a baih lam pian a kum khat peuh kha guk peuh tawh ngah ding cih bang mawkte ahi lo. Hanciamna takpi tawh teek nung buai nung phial mah kingah hi pen a man nei mahmah hi cih teek uh teng ci lo pen maw ei. Ei pen a man hong thei luat lo a ken a man ka thei kik lo a u tha tha cih khat tawh ko ta cih pan ta sawm lui suan pi khawm nen nen. Hi na. Lo chit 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 a zong lo hi mate. Nang tawh kithei lo pen hi zaw hi na. Tua hi na. Kituak kilawm takpi a ngau ahihna mun tawh pen thupi sa hi. I hun zong sau lian em in ah, hong tam gen nawn kei ning in ah. Tuate ka gen nop khat. Tuni a langsa pen ka simsim a sagih pha in ah. A group tuamtuamte maw. Tuate lakah nga pen Sezamte hi. Sezamte Pasian thupha sangsak leh mai ma lo maw. I muan ting i cih leh san nuam lo ngal Sezamte le numei pasal a lukhuah. Tua in ah Sezamte Pasian in ah la lamang saksak mahmah hi cih zong mu in tuni in ah. Tua pen lungdam huai sa na na phawk khau hiam maw. Ei mi a mi dawk masa. Ei suak ma thamtham a thupiangte in ah lai khawng pan a i mu hi in ah. Ei Zomi le Tedim mi bang a Zomi bup mah zong hi in ah. Tan sawm bang masa pen Sia Van Hau, Sia Cin Pau ci in ah, 1931 kum a tan sawm a na hong kiteitei kei hi. Tua ciangin ah i Khamtung bup ah BO masa pen Sia Pi Sia Luai hi in ah, 38 kum a hong hi. Tua ciangin ei Tedim mi lakah PhD ngah masa pen Doctor Leo Mang Cin Hau in ah, 1970 kum a ngah hi. Tua pen kei sim khang in ah kei pen ciang hi. Tua hi in ah 70 kum panin ah tua 2009 kikal kum 39 sung bangah PhD ngah pen in ah Sia Tuan in ah magazine khat sung pan hong lak bang in ah 55 tang bang, 60 tang bang, kum 40 tang sungah hong kibehlap to in ah, tua pen Pasian thupha sang mahmah hi hang. Tuni in ah tua teng lakah thum hong om thei mite pahtawina nei thei man a pi teng in ah lungdam huai sa ing. Pilna, pilna koi pan a hong piang a, pilna bang ding hiam? Pilna pen mihingte cimang lo a i hong paisuak theih nading i hanciamna pan a hong piangkhia hi. Survival. Tua in ah mi masate in ah huihpi buahpi, khualum khuavot, ahih kei leh gamsa cih khawngte pan a si lo a, cimang lo a nuntak suak theih nading un ah na ngaihsun in ah, tua bang a a suahtak zawh nading un ah a ngaihsutna pan ah pilna nei in ah, gamsa sagilote kiang pan bangci kidal ding, khuadam lua pan, khualum lua pan, Guahtui pan ci zongin ah ngaihsutna, amau i si lo, mangthang lo, ci mang lo a hong suak thei ding ngaihsutna panin ah pilna hong kipan. Tua panin ah inn le lo lam zia ahi zongin ah a tuamtuam, vanzat tuamtuam bawl zia ding ci zongin ah hong pai toto in ah, a tungin ah leitung mi kuamah lai nei ki om lo ahih manin ah tua pilnate pen nu le pate, pi le pute in ah tu le tate tungah a kam tawh a kihilh suk sawnsawn. Tua pen pilna bul kipatna hi. Tua panin ah lai hong piang in ah Egypt-te in ah BC 3000 lai bangin ah lai hong nei, 2000 in ah Semte cih bang, 1500 lai in ah Hebia lai hong minthang mahmah Mosi tungtawnin ci zongin, tua ciangin ah Greek-te, Roma-te in ah zom to, tuni in ah Mang lai pen leitungah thupi pen in ah tuat hi. Pawlte in ah kalima sama shit a cih mah bangin ah, tun ciangin ah pilna i cih pen lai tung pan a kingah le lai pan a kihawmkhia sawn na hi. Tua ahih manin ah lai nei minam, lai thei minam pen mi khangto hong suak pai, lai hong pian a kipanin ah. Tua hi in ah ei bang i zekai-na pen lai nei hak lua i hih manin ah i khantohna a zekai na hi hi. Lai nei masa minam kongkong pen a khangto baih minam hong suak hi. Tua hi in ah hih pilna pen Lai Siangtho dena Sia Do Kham in tawm hong lemsak in ah, Paunak a lian 4 a neu 7 ah, leitung bup a kumpi pil pen pa Solomon in bang ci hiam cih, pilna thupi pen hi. Tua hi in ah na neihsa khempeuh a bei lawh phial zongin pilna mah zong in ci-in ah na na gen hi. Tua pen aman a mawk ci hi lo in ah, aman pilna a thupina thei. Dena Sia Do Kham gen mah bangin ah kumpi a suah ding ciang Pasian in ah a mang in ah bang deih na hiam ci a dot ciangin ah, sum le pai peuh na ngen lo. Tua ciang a khansauna peuh na ngen lo. A galte zawh nading peuh na ngen lo. In ah pilna na ngen hi. Tua ciang tua pilna a nget ciang thupi ka sak pen Pasian a lungdam hi ci, Pasian lungsim tuak hi ci. Tua hi bang lak hiam cih leh Pasian in zong pilna thupi sa hi ci kimu hi. Sum le pai sang Pasian in pilna thupi sa zaw. Tua ciang khansauna sang thupi sa zaw. Leitung a khempeuh sang pilna Pasian in thupi a na sa zaw na hi. Solomon bang thei hiam cih leh, hauhna khawng sangin ah, ahih kei leh thauvui thautang sangin ah, pilna nei leh ka survival nadingin ah, Israel mite, keimah mah le ka gam a survive zawh nading pilna a kisam hi cih na mu hi ve. Tua ahih manin pilna a na ngen hi in ah, Pasian lungsim tuak ahih manin ah, Pasian in ah a nget pilna bek pia lo in ah, hauhna tawh vangliatna minthanna tampi tak na piak bek hi ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. A nget zah khat in ah Solomon pen leitung mipil pen, tua ciang a nget lopi in mihau pen zong hong suak na hi. A na huai pian thu khat a bang hiam cih, ei Zomite lian le ding thupite, pilna i thupina taktak tuni dong phawk pha nai lo in ah kimu. Pilna sangin sum le pai thupi sa zaw thei hi hang. Tua manin ah mipilte sangin mihaute thupi sa zaw. Mihaute thupi sa kei ni a ci hi kei. Ahi zongin ah a thupi zaw bang hiam cih thei lo hi. Pilna sangin sum thupi sa zaw. Mipilte sangin ah mihaute thupi sa zaw. Tua pen ngaihsut khial mahmah na hi ci-in ah i phawk ding thupi hi. Tua ciang ah Zomite thupha ngah minam khawng i kicih ciangin ah, leitung sum le pai le neihsa lamsa en a ci hi ve. Ahi zongin ah Zomite mipil i hih mateng thupha ngah minam hi lo hi hang cih tuni in phawk hi. Mipil nam i hih ciangin ah thupha ngah nam hi a ngei cih pan ding hi cih tua phawk ding na deih mahmah hi.